läheme Soome. Kas Eestimaa ongi nii ilus või? Eestimaa? Pole Eestis. Mis koerate? Ma panin... Ma olen nii hea filmi, ma panin käe ette. Sa võitsid oma vastu kamega, kus kooks on? Kas sa selle korras küsisid kummikule, et kus sellesid? Pead ise ka vlogi peale. Joo, osa! Iha! Peksu vend! On kiirus! Oi, oota! Ma teen kõige niimoodi, eks on paari... Ah, Kaisaga. Nüüd me jäämime ka teha. Võime siis paadiga Soome täna. See on siuke, ise pidime sõudma. Ise pidime sõudma, see on hüli raske ja see. Aga meil on Dream Team. Jah, kõik aitasid. Kõik aitasid, kõik andsid oma panuse, et aerudega jõuda siia kohale. Jah. Let the adventure begin! Juhuu! Vaat sinna. Vaata ratast. Vaata ratast. Vaata ratast. Me ei lähe peale, me vaatame ratas. Ma olen Soome turist. Ma olen ka Soome turist. Mina olen ka Soome turist. Sina? Ma ei näe sinna. Ei ole vist Soome turist. Aitse, see ei ole Soome turist. Ta meie kiit. Kohalik põder. Ei ole. Milleks on? Milleks on siin? See on elektriliin. Okei. See on Aitse tabalokk. See meenutab meie aastapäeva. Aaaa! So cute! Tõutab ära selle siit! Järgmine turisti vaatamisväärsus turistidele. See on nüüd küll hea view. Siin osas siis müüakse kanepit või muid traage. Wow! Also we are social distancing! Everybody! We are here! Õues on... Miljon kraadi. Uues on 200 kraadi, me ootame Linnamäkis praami. Ma olen nii õnnes. Vlog update. Käisime siis esimesel, sellel ma kohe näitan seda. Selle peal, ta was quite crazy. Ma ei tea, kas ma lähen sinna. I am a pussy pussy. Jee, Kaisa! Sõidud, sest tõmbasid mu juukse tahele poole, nii et that's how I wear my hair from now on. Võõrad inimesed taga, ups. Sinna minna, Kaisa, kurad. Ei, see sõit ei ole kinni! See sõit ei ole kinni! See sõit ei ole kinni! Sõitsime siis just kilomeetri selle rajal. 106 kilomeetrit tunnis. Paneme klipid kohe siia. Kõigile on having the time of their life ja siis ma lihtsalt head ma elan nagu veel seal. Siin on väga palav. Ühel instruktoril olid samasugused väiksprid nagu minul. Taigaga. Siit kenaga. Uhkepaus. Nüüd me hängime ennes. Taiga mega väsind. Party never ends, I want to go to another one. Oh jah. Be excited! Ta näeb nii õudne välja. Ma
going home. Making my way downtown, walking fast, faces fast. Kuidas rattar ette just, I am shook. Kas sa ostsid kooki või? Tas see on ta. Red Bull maitseb nagu Eestis. Special fight for you. We are so fucking tired, but we can get there. Because we are independent fucking women. Vaits, kuidas on vibe? Nüüd tuleb. Tead, tahaks tagasi. Lõpus läks ikka jumala lahedeks. Meie lähme poodi. Ja mängisime uunot on ja nüüd kõnnime väga väsinud on kõik. Mu jalad on läbi. Tšau! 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 Ciao. Ciao.